Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man da'a bi da'watihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga luksami, mga pagaryami, guskano mga bubemi, nasampurnar kanu mga aryami, pupamamakin negeri kami manto, giyang kaiya bendingan mapagusay tano, na bendingan na iya pad ko mga tutulan ko piyang abubantugan ng mga tao, sumiyalapidaw. Miyawid ku agama tanu agama Islam ku Orian o nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miyang gulawlay ni ang kaiya paman na bendingan giyang kaiya mapenutul tanu sa eko ragun ikasyaw pulo agudua ku Orian o kaya tugalin nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. O di na sa eko ulan-ulan at July at 711, miya kapito gatos ragon ko Orian o kiyawapat o Isa alayhi salatu wasalam sa iko Christian era o di na Christian calendar. Dia iso tutulan ko kaya tabanaw mga Muslim sa Ingda Andalusia, Spain. Ayamaan niyan nagya Ingda Espanya na miya tabang so mga Muslim sa iko miya nga una masa. Oba di gianan so ingad, gianan so pagtaw, pindato ang tanwiran sa miya katlog gatos agunong pulo agu ng ragun sa isa Pilipinas sa piyang unguripan tanwiran na miyaw na bus swayam ananian nakiyata ba nakiran nagukian dato kiran o mga Arab ang mga Muslim diyang kaya sabab na inisabab wallahu ta'ala sa iko kaya kapti o mbawataan o Muawiyah o di na Umayyad dynasty, Daulatul Umayyah. Miya katindig so kadatuiran sabab sang kutaw pamana panaguntamaniran sa kaya pakalaulad wagama Islam na miniraot sa ingda hindi agugia ingda Iran, gia ingda Afghanistan sa tampar sa Sabangan na miniraot man sa ingda Espanya sa isa tampar sa Sudpan. Sabapanan sa ikwayamanan yan nakabubugi wallahu ta'ala sa mala abagar na gumala alimu sa eko ayamaan niyan na panuluno na bitano Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miyasina na diyan sa mga sakaban yan sa eko kaprang salalang wallahu ta'ala kapanaguntaman sa eko kinitindigang wagamatan wagama Islam nagyang kanada pa makamagatos ragun Koreano kaya wapatian na matagbasay miyasaw pakiran ang kaya dunia kaya mo to na guwa niya mapamikir Walid bin Abdul Malik ayamanan yan na kang gubata o mga Muslim sa isa Ingda Andalusia na ayat si paganiya yan na so general yan o di na ulwan ng mga sundaro niyan as si Musa ibn Nusair as kanyan ibialwin yan a gobernador kulang-ulang wanay nga damiya taban o mga Muslim sa isang kanan ayamanan yan na North Africa ipoon sang kana Ingda Libya na taman sa Ingda Tunis sa isa Ingda Jazair nagugya Ingda Maghrib na kang gubernadoran Musa ibn Nusair. Si Musa ibn Nusair na adna komandar yan ang ngaran yan na si Tariq ibn Ziyad agyang kutwa si Tariq ibn Ziyad na paduskan yan sa iku kabila ayamaan yan ng mga Berber. Yang kutwa mga Berber na kanabayran at sa libasiran mga Muslim na miyag Islam siya manan yan na Tariq bin Ziyad. Isa kaya panutulawon sa iku history na uripan siya, uripan na pakaasalian. Sa kanyan na uripan o gaed na piya kamaradika Musa ibn Nusair. Katawan niya miyang gulawla, guwa niya matangkad sa ginawairan. Akang gubatayran sa Ingda Spain na ayabu ayat sundaro Musa Tariq ibn Ziyad. Si Tariq ibn Ziyad na pito-pitong gibuwas sundaro. Amiya panutul sa isang kaiya history inisurat ayamanan yan na akbar sa Najib al-Babadi.
Rinibais Safiur Rahman Al-Mubarak Puri giyang kaya kitab na ningaranan sa History of Islam kagya makataling umasiran kagya gumanat siran sa isang damuroko na yamanan yan na liyo pa aniran ing da Spain aya kawatan yan sa isang da Maghrib na mga lagi do kawatanaan ayamanan yan na ing da Iligan City agugya ing da Cebu karang niyo mga loksami mga pagaryami na kagya makataling umaang kuta dato giyang kuta commander si Tariq Ibn Ziyad si isang kuto ayamanan yan na ragat sang kuta ingad na inisugo yan sa iko mga pagtaunian agyang kutwa pa mana barkwira na patatiman giyang kuta barkwira na mga ruro niya patatiman na tutong niran orian yan na pamana igaladiran kagya mo to namiyang gulawlad no to nasukyang kaya tutungan yan nun na siyang uran yan sa mga sundaro niyan na anto na ipad ko kotba o di na piyakalang kapiyang kira nakatero pitero yan na ayuhal muslimun aynal mafar al adu amamakum wal bahru min waraikum hay mga muslim anda kanupong pagagaw at kasasanguran niyo na mga ridway niyo na tatalikudan niyo na kaludan na imanto na sobra kanupon sa iku mga wata aylo ayamaan niyan na daaka kaniyan na madadangay sa mga panganangkan na imanto ng gubat ng tanwang kaya ingad na dadan apipikir niyo arwar sa itanupang ni sa ikwallahu ta'ala na guruntan urong pagapas na malagid o masahid tanu palaya antawa ka makataban tanu dua-dua apipikir tanu makataban tanu udi na palaya tanu masahid na dede na bakang belingan na binilangan ng kutaw pamana si Tariq Ibn Ziyad ang kutaw pamanakwan kaya gubatiran na takdir wallahu ta'ala agyang kutaw pamana paganaya kaya gubatiran na disiran kesinderungan na miyata ba nila ng kuto pa man na minisungatiran ng mga sundaro. So kaya tabanay ranun sa iko paganay agira na kaya to ko ano padato-dato ano mga Kastila ayama na niyan na adin na miya kataling mga gumugubat ang mga Muslim na disiran kasindaruan sa iko kakawaraw na giyang kuto pa man mga dato na tinimu yan man so mga komandar nagu tamang ko mga pare nagu so mga prinsipe na miya guluan sa kaniyan na aya kada kala sundaruiran na ayama na niyan na magatos ng gibwa sundarwa pa man na inialawiran kay Tariq Ibn Ziyad na sipman si Tariq Ibn Ziyad na dasiran din kada isa panginam na andabay ni miyakiti dawasiran na takdir wallahu ta'ala na limukiran panwalla na kiyaw manan siran sa 10 agwalong gibuka miyakataling si Musa Ibn Nusair apakaunot niyan ang kutwa 10 agwalong gibu mga uri panwalla na ayakia akiran si isang kayaw pamanatutul na pailawayan suridwairan ba digyang kana na ingda Espanya na tantuwa malaing agugyang kana ingda Portugal na tantuwa pa man mga maulada ingad aginan subituan sa Iberian Peninsula na taman sang kutwa dato as si King Rodrigo udi na King Roderick na miyada kapiran na inisiyang kingiran na piyutaan niran Saulo. Pilawayan sa mga tao, ang mga ayamaan niyan na mga Kristiyano sa isang kutamasa. Kanaba sira na miyalak, kami nga to siran, kaisa miya panutul, na di na bakiran miyalagwi, ugaid na diran din nagtangkaan sa mga Muslim, kaso kaya palagwian niran ayamaan niyan na mga kuda iran, na ukuno, bilang nga ang kutaw pa man ng mga kuda na kaangkusan yan sulang-ulangwan na sunderwa mga Muslim sang kutaw pa man masa agumiubat kiran na sobra pan akapakatukid ang kutaw pa man ng mga kuda kaya ganataniran sa takdir wallahu ta'ala at si isang kutaw pa man na kaya tabanay ranon na piya katataro sa iran din sa mga ingid sa Espanya paganero na pa man na miya tabaniran na giya Cordoba aginan na miya tantuan na mala siyudad si Isakwan Espanya na tero sa niram manaing da Toledo
na siyang urat si tero sa nirampan sa mga ingdeng mga padainged na miya baluy silang din agyang kutwa masa na kenda to aniran ingentero ingda Espanya na miya kapangunda to kiran sa mga Espanyol si isang si ko solid o peto gatos agul 50 ragun peto gatos ragun agul 50 na under sa kadato o mga so mga Espanyol na miya under sa kadato waya na niyan na mga Muslim mga muro mga tao sa ingda Maghrib sa gianam si sabab ayama na niyan na kiyabtuwi sa mga muro kung mga Muslim sa Pilipinas sa pagabagatan kakagya so kaya pa ka isap man na etutulan so kaya pa katalingo mo mga Kastila sa Pilipinas na miyailayran aso mga Muslim sa Pilipinas na ipasabutiran sula ilaha illallah Muhammadur Rasulullah na disiran di sesambuyang sa 5 waktu kung man salungan na Peter Iran agyang kaya mga tao na mga muro mabuini kalagi din na isa paparangayan nagwagama o mga Muslim amin datura katano amya ka po sa ingda muro ko sabab pro o mga uripon wallah na menango to uwagamatan o agama Islam na ayamala nagyo to na bagr wallah subhanahu wa ta'ala inisuportan yan sa mga Muslim kasabab sang kuto pa man nakapag-iklasiran nagyang kuto pa man tanto malbud ken datu iran sa ayama na niyan na ingda Spain genan mga urip wallah imiyang gulawla at tamang kuda to iran na miyataban o mga Muslim so ken datu iron no mga Muslim se ko suldo miya kalabi 700 ragun antom na inikadiran sa ingda Spain na piya ka pangimprobiran inumpia aniran na piya manguna niran sa pamanang mga ala a university piya bangunon so pagampaganaya mala anda ba ni library sa dunia 40 ka volume ayam ananian na libro matatagun sa isang kutuwa matatago sa University of Cordoba na so mga tao sa France, mga tao sa Germany, mga tao sa Poland, taman sa Great Britain na ayam na niyan na palawi inira ng kutay na so mga watairan na di pa katuntutan sa ilmo sa isirang pupaganad ko ayam na niyan na mga Muslim apiapan ayabasairan na Arabic o gaid na pupaganad sila din sa ilmo sa amya panutul sa history na si King Henry the fourth na kapapantagan na sa kanya ni King sa England na swata na prinsesa na piyakidulugian sa isa kwan ayam na niyan na Ingda Asbania sa isa Andalusia na piyaka paganadian ro sa ilmo ayam mga guru niyan na sa mga Muslim so lang na pila malamaan katao na matatagusi ko mga Muslim sang tutwa masa sa isa Ingda Andalus so pagampaganay amya ka pangupira mga doktor na miyaton sa Ingda Andalus diyan ko to pa man na pagampaganay amya ka surat ko mathematics abi ngaranan sa algebra na si Ibn Musa al-Khawarizmi na ini surat yan so algebra agyang ka na pagampaganay mathematics sa tamani man to na pagusarn na ayaw na yung niyan na kiyapo nan sa mga Muslim sa Ingda Andalus gugyang kaya chemistry na ayaw pa na miya ka pangduurong na sa mga Muslim kaya nga ran yan sang kutapasan na alkemia giya pa nang kaya physics na ayaw na niyan na minipangdo mga Muslim katawan na ulang-ulang man o pa man na edukador katano ulabaw so ayaw na niyan na mga doktor kitano mga pagaritano kaya na niyan na kaya pangadian nira na na kapakay ayaw na niyan na koreksyon na nakuiran ubay ni Dibnar sa mananga wagamatan mo agama Islam ang kayamyang gulawla sa panalamatan na miskanubo wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin giibuso pagarinyo loksyo sa iko Islam si Ustads Abdul Nasir Mamukaraw Siddiq apad ko di manulon sa agama o di napad ko mga guru sa isang kaiya maasayin sa kaiya Riyadh sa New Industrial Islamic Center sa isa Riyadh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.